Puliano khapang takute bok song tinini koktuma rok wngkha Khuwai Posim Champasora EDC village Boroibari tai Phultoli kami tai Batimojan hai kami rogo thangai tini help camp khawai jakha help camp khatane thangai manjakha titi EDC ni borom gonang EM Kamal koloi tai kherengbar hospital ni Dr. Borom gonang jok Pingki Deborma tai Tipra Mothani working president Borom gonang Porosmin Deborma tai subjonal chairman Borom gonang Tapos Deborma tai Manjaka Ujayanto Deborma tai Rajesh Deborma akonsong tai aro kok sajaka nijini sak hamkaise ajimung ajimanai nijini sak kaham tonghaise lama kolok himi mannai haini bagino tabo jara vaccine ja tongnai vaccine ja dihni bo kok kasarkha borom gonang EM Kamal koloi soi khnarika kwbangma sarkar hapang chawi thangnai ro agi help camp mo haiklai tiparasa amchai rok thangai mo haikai kwbang help camp khlaijai hene soi khnarika phiaba tabuk tipra mota family yagolo Bubagra ni dagi mumbai kwbangma thaio no thangai ingya phano maso 34 ta 38 ta hai help camp khajagoi tongo phiaba Bubagra abono sawo Bubagra ni dagi mung Bubagra ni naharmung tiparasa ni thaio thangai jara hasuk tongnai harung tongnai jara doctor hospital sakham nokbai chalai tongnai borokni bagai o sep sobrok rikha aboni logi no bakjakha sanitize eba mask eba tai bithi brai rokbo bakjakha tai sak hamrok barono shori rokbo check up khaiye nai tongo aboni bagai no jora tongsani no nijini sakno hamninani nijin sakno katinani o corona ni yakni haini bagai no vaccine tabo borje tong khongke tabo vaccine jagi mano ni sawi khnarika borom gonang EM Kamal koloi eba tai kherengbar hospital ni borom gonang jok doctor Pingki Deborma song tora hamya lama hamya tiparasa ni thai abono kha tiparasa ni kapal piaba tini thangi sogkya a jagao titi EDC ni EM beri borok sak bari eba sak hamya eba sak hamnoko thangi banani jorao bahike ola matiroko himi manai abono kha tiparasa aboni bagino tini doctor rok thangai EM rok thangai abahike health camp khawai jara nangkuk tongmani jorao bithi burai rok thangai bakha o thaio naitongni norok soyawoi sini kok TV channel ni bisingke omang pilino ulo tini songsajak special awareness camp silaimungni panda saiman laimungni panda tini chung phaileiman hingke corona virus nokti sima phailei jamani hayung ganangoi hopnani si jaga kari kha borogo thangnai bisiro gonoro jotun saimano soknani jaga kari kha basa kalai thimani rogo nukhano chaina rogo abhayung tongmani jora rogo chinaro tripura ke apromus manjagya bunyar ke chaina rogo taba hamis thangbai kha taba mus manjagliya America rogo ke mus manjagliya যতন তাবক বাজার হুজার যতন স্কুল কলেজ খুলক মানসি বালুক থাকবে কিয়া চিনি ত্রিপুরাও গেকে তাপ ত্রিপুরাসা আমচাই হে তাবক সে মানজার চিনি ত্রিপুরাসা আমচাই হে তাবক সে সিংহ করোনা বাই থিরক সরকারনি তথ্য অনুসারে সরকারনি রেকর্ড অনুসারে চিনি থানে ইয়াফানো সারা ত্রিপুরানি এডিসি এরিয়ানি ইয়াফান 80-90টা এডিসি ভিলেজ जोंनो कागज आफारि रेखा जोंनि सरकार राज्य सरकारनि NHM सागनाय बेदेक जोंनो कागज आफारि रेखा नरक तो एडिसि बिसिनो सामु तांलाय तंनाय रक स्पेशली आं तो एडिसि नि स्वास्थ्य मन्त्री ताइयो मालमाता बेदेक वाक्सा टक्सानि मन्त्री बा सिनिनि आनिनि दायित्व बेसि कालायको निके एडिसि नि बिसिङो सिनि तिप्रासा रक वानसा रक के जनरल एरिया के वैक्सीन आनो तामनि बगै सरकार मागनारिया आंनाय हिनिसि फाइट खाइसि बुलाइसि नालाय लाइन बास आलाइसि हरनि 10-11 लाइन बास आलाइसि नालाय सिनि तिप्रासा रक के वैक्सीन दिजाहिनि फाइके दातैसि फाइदि ताननाय
lama rok ka solayo o test khaimani susu test vaccine to durer kok test khaine ni thangmani porunto te dati ka sol da ulo honke test khaina thangmaya kaisa rugi haimai yang tongkha basa banani wayang bai balanya ni thangmate nogo se kupruna nai tongkha thai himambiya hai ni doctor ko bai nurse bai asa plang thanglai mate abo rong si vaccine dina phai nei refer lai thang simam ab he bo vaccine de ki ja ike bui se man thaina sane ne ti prasar hoge siman jang kha yani jang kha jeng jalai mane jeng jala kalai jak jeng khena lai ya ike tabuk record data chini thani data jeno rakha ka je o village committee ni borok 60% si vaccine na gechini daitong kha se edisini sarkar ba edisini montri ba jeng phaidi jeng guri lai khano awareness camp phaidi gechini tiparasa ro ba taki se vaccine na lai no taki se saiman lai no thuimani taki se kisano hai ni chungtabo guri lai ma tong lai jaw miya bo chung 2 gonta pholokan ro khana kana riang pholokan ne hatai ka sana sibi 2 gonta nangwa hatai ongkhana 2 gonta nang ara thanglai ara bo chung ohiken kok salai ei ko chung mask bago sanitize bago bag bago ara bo hino baike bagai sara tripura si chung haike bagai guri baglai kok chung south tripura paikha korbok paikha nini dolai paikha tabut west tripura ge chung tini ses west tripura o bodla bari miya ara khlayan nei kok samase phungo kok rohorjak norogaro 30 jona 50 jona phan asogri tonni mase kharok bri se asoglai to norole to phan asok phaike borokle kharok bri si asoglai tong tar mane chinoro taklai phedi norok kok ta saphadi hainai sari phasing pan hablangano nei chung kaise kok kumar hobya sari phasi ba haini hai pen bathong ganja khe lama basa khorni kharok kebu jeng bai asogoi kaham ke kok salai nei abosa se redia obai gen purboras nogor thikena sigla khoroksa norok khana kai khumuluni kaisa salabe kai jangnan ni kok sanglai mani kai manjangani corona virus manjai thikya isi serek ta sing oro chung kok tuma khana ka lukurok salai ke chona to chung onek khon kok ma salai ya paro kus khaiye chung aru hani jongha ke ba khoro busuk manjai jongha abu data kali kha khoro busuk thri jongha abu data kali kha hai obostang lai kha tini oro je sanitize rok je titi edisini pula khapango phainai kutal sawi chongmari kuplaine EM borong gunang Kamal koloi ebatai oro kherengbar hospital ni phainai doctor borong gunang pingki debur masang je norno tini oro je vaccine ni kogrok bujok mani ebatai norno sa khamnani bagai bithi rok jamani sanitize eba mask rok jamani abnu tei ibno boba hairok ma tongkha abunoti belai khai no jeng khai to kaham nong jakha tei sini sori rong ni bagai naiman bagai belai khai no kaham nong jakha abo ang sini ya tei kin ani paran boro rok bo joto chajak bai thaka tam paramo chin mo ba ek nong borai bari nong mo tam ko klai ba emne je panchat tam klai chin mo ponjet kai ko sar nong wat ka ko chin jam pa so san nong wat ni mung kha ani mung khai sai ani de lo hambai ke tam roi belai khatong dokana belai khai no tong thoja ka para bising mo haing khang kai to joton tong thungna ko acha to hambai